Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times ndipo mwinene Sarah Chilora koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission latsindika kuti boma lisakakamize anthu kulandira katemera wa COVID-19. Dziko la Malawi lalimbikitsa mgwirizano ndi mtendere maiko a SADC ndipo alimi ndi mavenda ena mdziko muno akuzembetsa chimanga nkomakagulitsa maiko akunja. Tini ndi izi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Bungwe la Malawi Human Rights Commission latsindika kuti boma lisakakamize munthu aliyense kubayitsa katemera wa COVID. Mukalata imene latulutsa bungweli likuti kubayitsa katemerayo ukhale ufulu ndi chisankho cha munthu. Bungweli lanena izi zitamveka kuti nthambi zina zikukakamiza ogwira ntchito ake kulandira katemera wa COVID amene amateteza anthu kuti asadwale kwambiri. Rebecca Chincheka walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Wezi Kausi. Chikalata chomwe bungweli latulutsa chayankhapo zomwe anthu akhala akufunsa ngati nkofunika kuti malo ogwira ntchito adzikakamiza kubayitsa katemera wa COVID-19. Chikalatachi chomwe wasayinira ndi wapampando wa bungweli Askada Lewis ati kukakamiza kubaya katemerayo kudzigwirizana ndi malamulo. Pakadali pano bungweli layamikira unduna wa zaumoyo pokhazikitsa kuti munthu aliyense yemwe adabayitsa katemera akhale ndi chikalata chodziwitsa kuti adabayitsa katemerayo. Ndipo poyankhulapo pa nkhaniyi olankhulira unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe ati chiyambireni mauthenga akatemerayo sadakakamizeko anthu kukabayitsa. Pakadali pano anthu oposera 400,000 ndomwe abayitsa katemera wa COVID-19. Audrey Kapalamola kuwerenga ripoti limene walemba Rebecca Chincheka. Ndipo pakadali pano akatswiri azaumoyo ati dziko la Malawi lichite kafukufuku ofuna kupeza chiwerengero cha anthu amene adwalako nthenda ya COVID. Izi zikudza pamene chiwerengero cha anthu amene akudwala komanso kumwalira kamba ka nthendayi chikutsika mdziko muno. Malinga ndi mmodzi mwa akatswiri Adamson Muula, kafukufuku ngati ameneyo angathandize kuti boma lidziwe chiwerengero cha anthu amene angalimbe nthendayi itabuka mwamphamvu. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amula anati nzotheka kuti anthu ena anatenga nthenda ya COVID-19 koma samaziwa kamba kuti anachira asanayezese nthendayi komanso kuti ena sanapitiretu ku chipatala. Kenaka Amula anati upangiro otere uli m'manja mwa boma limene lingamapite m'madera amene anthu akukhala nkukadziwa ngati anadwalako nthendayi podziwa mmene chitetezo cha mthupi mwawo chilili pakadali pano. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Society of Medical Doctors Dr. Victor Miti anatsindika kuti kafukufukuyu ngakhale kuti ngofunika komabe anthu akuyenerabe kubayitsa katemera wa COVID-19. Iwo anati kutero kuzathandizira kuti chitetezo cha anthu mthupi chikhale champhamvu potengera kuti muliri wa COVID-19 sunathe. Tikangana bwino mbuyomo aliyense ndi mboni kuti panabwera first wave, second wave, panopo ndi pamenenso pano padusa iyi third wave. Kupita chisogolo ndife wosimikiza ndithu kuti ma waves ena azibwerabe koma azakhala utivuta kapena usativuta kutengera ndi zimene tingachitepo pakali pano. Poyankhulapo mneneri ku nduna zaumoyo Adrian Chikumbe anati maganizo Amula ndi abwino ponena kuti dziko la Malawi likufunikira kuti lizita kafukufuku pafupipafupi potengera kuti nthenda ya COVID-19 sinathe. Achikumbe anati kafukufukuyu azathandiziranso kwambiri popeza kuti uthenga wambiri umene umagwiritsidwa ntchito mdziko muno ngochokera ku maiko akunja osati ochoka mdziko muno. Potengera ndi mmene chiwerengero cha anthu odwala nthenda ya COVID-19 chikutsikira, boma posachedwapa labwerapo kuchepesa ena mwa malamulo amene akhazikitsa opewera nthenda ya COVID-19. Mmene mafika pa 19 September chaka chino anthu opyola 450,000 nkuti atabayitsa katemera wa COVID-19. Komabe chiwerengero cha anthu amene akubayitsa katemera wa COVID-19 pa tsiku ndi tsiku chikutsika popeza kuti pakadali pano sichikupitirira 2,500 pa tsiku poyerekeza ndi 6,000 mmene zimakhalira mwezi watha. Dziko la Malawi lafunsa mtsogoleri wa bungwe la mgwirizano wa maiko akumwera kwa Africa la SADC Elias Magosi kuti alimbikitse chitetezo m'maikowa.
nduna yozoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena Eisenhower Mkaka yapereka pempholi pamene amagosi afika mdziko muno. Amagosi achitanso zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera amenenso ndi wapampando wa bungwe la SADC. Theogracious Mmana walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Akulikulu la SADC ku Botswana ati amagosi ndi Achakwera akambirana zokulitsa ubale ndi chitukuko mu maiko a mu SADC. Malinga ndi chikalata chochokera ku SADC, bungweli lili ndi chidwi choonetsetsa kuti ndondomeko zake za chitukuko za zaka 10 kuchokera mchaka cha 2020 mpaka 2030 zakwaniritsidwa. Bungweli likufunanso kuonetsetsa kuti masomphenya ake akwaniritsidwa kufika chaka cha 2050. Pamkumano wawo amagosi akatambasolanso masomphenya awo okweza bungwe la SADC popeza atenga kumene udindo wa mkulu wa bungweli. Asanakumane ndi Achakwera, amagosi akuyembekezeka kukumana ndi mkhalapampando wa komiti ya nduna mu SADC a Eisenhower Mkaka omwenso ndi nduna yoona za nkhani zakunja. Aka nkoyamba kuti amagosi ayendere dziko la mu SADC. Times yapeza kuti mavenda ndi alimi ena mboma la Chitipa kuzembetsa chimanga koma kachigulitsa maiko a Zambia ndi Tanzania. Alimi ndi mavenda awo atakuchita izi kamba kuti akuvutika kupeza misika ya phindu ya mbewu zawo kuphatikizapo chimanga mdziko muno. Sam Kalimera ali ndi zambiri mu ripotili. Mavenda komanso alimi ena akuti akumagwiritsa ntchito njira za mtchire kumazembetsa chimangachi kukagulitsa ku maiko akunja angakhale mitengo yake ikufanana ndi yakuno. Mmodzi wa mavenda a Mese Muwowo ochokera m'mudzi mwa Kaseka kwa mfumu yaikulu Maulambia mbomali anena kuti iwowa anabweretsa chimanga matumba okwana 200 ku Admark ya Chitipa koma masabata awiri apita asanagulitse chimangachi. Iwo anena kuti akuluakulu a Admark akumauza kuna kuti alibe ndalama zogulira chimangachi. Ndi pano pa Admark ndi matumba 200 koma ndamalapo masabata awiri poserapo koma panopa osagulisa sindikugulisa koma ndalama palibe. Nde panopa tikutenga china matini awiri tikugulisa tikagule ndiwo kunyumba koma choti tigulire tikusowaso. Augustin Mlenga ali mudzi mwa Isaac wa mfumu yaikulu Maulambia anakweza ndamu wowo ponena kuti zinthu zikafika pothina sangachitire mwina komano kupeza misika ina yoti agulitse chimangachi. Wapampando wa bodi ya Admark akusamba dzonzi anati sakudziwa kuna kuti chimanga china chayamba kutuluka mdziko muno komano anavomereza kuna kuti akumagula chimanga pang'ono-pang'ono m'boma la Chitipa kamba kavuto la malo osungira chimangachi. Adzonzi kenaka anatsimikiza Malawi kunena kuti bungwe la Admark likwanitsa kugula chimanga chonse ponena kuti padali pano lini ndalama zokwana 30 biliyoni kwacha zomwe sizinayambe kugwira ntchito. Admark ilima COVID yochuluka, banki ya NBS Bank yatipatsa 25 billion, my bank yatipatsa 5 billion ngati pete. And imene ndiyo tisinayambe kuigwiritsa ntchito pano. Ndi ndalama imene tikufuna kuti mwina starting from tomorrow kumene tikupita kuyamba kugwira ntchito. And you can actually imagine kuti ndi 30 billion imene tikugula chimanga chambiri. Then there is also another 20 billion that is coming. Komano katswiri panganira za ulimi atamani nkhono mvula anati nzosadabwitsa kuona anthu akuzembetsa chimanga ponena kuti ngati mdziko misika ikuvuta anthu amapita kunja kwa dziko. Choena kuti chichitike pamene papanja kuti Admark yasetse ngati zingakhale kuthera kuti anthu amene wawa misika ayipeze. Ifa kuti chimene akutulutsa kunja chifukwa chakuti mina misika kunjako ikupezeka anthu akugula kumaiko akunjako. Komano mneneri wa polisi ya Chitipa Agadius Mwaka anati apolisi ali chire kutchera anthu omwe azembetsa chimanga ku maiko a Zambia ndi Tanzania. Posachedwa apa mkulu wa Admark Araino Chiphiko anena kuti ayamba kugula chimanga kwa alimi akuluakulu atagula chimanga cha matano kwana 66,000 kwa alimi ang'onoang'ono. Unduna wa mphamvu za magetsi wati sukwanitsa kulanda ziphaso zoleleza kampani zimene sizaboma kupanga magetsi owonjezera. Mbuyomu undunawo unachenjeza kuti ulanda ziphasozi ku kampani zimene sizinayambepo kupanga magetsi pofika mwezi wa March chaka chino. Kwa pakadali pano undunawo wati kampani zimene sizinayambepo kuchita izi zichotsedwa pa mndandanda pogwiritsa ntchito njira zamakono. Wezi Kausi ali ndi zambiri mu ripotili. Undunawo unapereka malire a mwezi wa Marichi kuti makampani opanga magetsiwa ayambe ntchito yawo, kulephera kutelo awalanda ziphaso zawo zogwirira ntchito.
mneneri ku nduna ona zamphamvu upereka moto wati ndunawu unalembera makampaniwa ndipo iwo apanga njira ya makono imene ziwachotsa makampani osagwira ntchito yawo. Makampani 10 amene anapatsidwa ziphaso ndi makampani 3 okha amene akugwira ntchito. Iwo ati makampaniwo alonjeza kuyamba kugwira ntchito yawo posachedwapa. Dziko lino likuyenera kupanga mphamvu ya magetsi okwana 2000 megawatts pofika chaka cha 2030. Komiti ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo yadzudzula unduna wa zaumoyo kamba kugula mankhwala ndi njira zina zakulera mochedwa. Komiti iyi yati kusowa kwa zipangizozi kukuchititsa kuti amayi ambiri adzitenga pathupi posayembekezera. Matthews Kasanda ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa komiti yoona ntchito za umoyo ku nyumba ya malamulo a Matthews Ngwale wanena izi lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe akuluakulu aku nduna wa za umoyo ndi mbali zosiyanasiyana zokhudzidwa pa nkhani za umoyo anakumana kuti akambirane mmene ntchitoyi. Angwale ati mwachitsanzo nyumba ya malamulo idapereka ndalama zokwana 200 miliyoni kwacha ku nduna wa za umoyo ndi cholinga choti ugulire mankhwala ndi zipangizo zina zakulera, koma pakadali pano undunawu sudagwiritsebe ntchito ndalamazi. Iwo ati izi nzodandaulitsa zomwe zingachititse kuti amayi ndi asungwana makamaka m'madera aku midzi azitenga pakati posakonzekera. Kuti 200 miliyoni itapereke aboma amango kokana zingo kumene apita nayo mapepala okupita nawo mapepala okupita mpaka chaka chatha 200 miliyoni njabwerera mankhwala sana kudwe zimenezo zili zokhumudwitsa kwambiri chifukwa choti sitenga mapange ife ku parliament kumenyerera chaka chonse kumapeto kwake zonse achita approve kumapeto kwake usagula. Wachiwiri kwa nduna ya za umoyo a Chris Kanyashu anavomereza kuti kugula katundu osiyanasiyana kuphatikizapo mankhwala a mzipatala kwakhala kukuchedwa koma vutoli likonzedwa. Choti muzindikira Malawi ndi chokuti kudziko kuno tili ndi COVID-19 pandemic. Maiko ambiri maboda awo anatseka kutsegula. Chimene chonse chikupangisa kuti ma equipment amene tachita order azifika mochedwa kuno ku Malawi. Wapampando wa mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa ntchito za umoyo a Rudolf Schenk anatsindika kuti pali kufunikira koyika ndalama zochuluka mndondomeko ya zachuma cha dziko lino zopita ku ntchitoyi. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission latsindika kuti boma lisakakamiza anthu kulandira katemera wa COVID. Dziko la Malawi lalimbikitsa mgwirizano ndi mtendere maiko a SADC. Ndipo alimi ndi mavenda ena mdziko muno akuzembetsa chimanga kumakachigulitsa maiko akunja. Kumbukirani kuti mutapeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina apa internet www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, valani mamask nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Ndine Sarah Chilora ndikufunirani madzulo opambana. Like every mom, you want the best